kenako tidzaoneno kuti shugayo ndi chani. Ngabwino hawi zonse ndiko byabwe kunomvera kumbuyo kumundimba kama wanga ndochepa ndiye sasabe kuti artist ya chigawo cha thanzi neno tufa tuone za Malamulo za thanzi aife ambiri imene atha kuloweza kuna kuti new start ndiye isanambe zonse ibe mpha kuti tikukhalira kupemphera pakusizina maso pemphere tikayamika Ambuye mchifundo chanu kuti inu mwatisamala mwatisogolera msonkhano wonse fikaso nyengo imene iso tifunanso ligawaneso za thanzi tinatha kumulira komanso kuti tikazindikirenso ubwino ukulu wa Mulungu wathu. Vempho zochitika zonse msogolere komanso muthandiza kumvesesa mbali zomwe sitimazindikira konse yani kuti mzimu wanu ukhale nafe kuthandizanso mbali zonse kuti tikatha kulandira komanso kuziwa za chifuniro chanu mbali imeneyo. Khanani komanso ndi anthu anu mwachita chitatu mwa Yesu Khristu ndiye kwa amen. Ya Mungu kumbusana zinanga limenelo Justice Mughogho kulengera ni mbali imeneyi ya za thanzi ya kumbale kumbino tikhana kugawana ndi mbali zimenezi ziwiri ndiko fotokoza modusamo kwa anthu yathu si alo kuti tonse ifotokoze ma details onse ndeno mfundo zikulu ziwiri zimenezi ndiyo nkhani ya physiology komanso new start ndiye monga mamwa thanzi kuona kwa new start mabe sanafika ku new start tunafuna kuti tigawane mbali iyoyo ya physiology kuti ena timangomva kapena muna asizikaza chilendo ena sitizindikira kumene komano ngempene kuti yendere muzi kwambiri point kuyambira pakati kamba nthawi yochepa komabe ndiofunikira kwambiri sanapite kusokoloka. Nge zolembera zofotokoza kuona kuti chiziwiso chene chipezeke ndipo kumbali imene ya kadyedwe kamwedwe kakhalenso kavalidwe kuti thanzi lathu likasungike bwino. Matenda nthawi zambiri amambika kwa cha kusa Malamulo za thanzi abantu Mulungu yakula ndi fundo imene zili mu quotation iyo senta kulipa chili chiwosili pamenepo akuti ndi tosatira chakusa Malamulo za chilengedwe wena za thanzi de nchito tuyambirira ikulu ena kuti mukhala kuti ndazindikire Malamulo amenewa kuti ndikathe kukhala nako kupewa matenda amenewa chifukwa nthawi zambiri kuti adwala ifewo sikuti ndakuti zatira pa ife tokha zimakasona kuti abale ena atizungulira ndoti tapatso chipinjo chinaso yapadera ngati nali breadwinner kapena kuti wosakasaka pakhomo monga ngati mayi akusamwera banja lonse amapezi pakhomo zinazoona kuti ndakuti nyumba yonse ijayo ikhala sopano pa moto kapena pa mpanipani ndoti mina ntchito sipikanso ndikuti kacha kuye chimene chitakuvuta kodi opeza uja watani umadicho kupinjika chimenecho nthawi zinaso mwina athu akhala ana amene osakhala opeza chokudyayo ndoti uja kugwira ntchito asiyanso chifukwa choti wina wake mkati mbonani ndoti zifikisa sopano kuti sokonekero pamalo nde Mulungu wathu sakondozera kuti azikhale pamalo pamene ana ake akhalapo zitaka isokoneke kenakake ndipo tifunira zabwino amafunanso nthawi zonse tikazindikire Malamulo za thanzi. Ndeno chachikulu chimene Mulungu akufunisisa afunisa kuti aliyense akazindikire pakuphunzira za Malamulo a thanzi ndipo agwiritsa ntchito mwakaganizidwe kakuya kuti
akandimirira so iyeyo komanso kuti mwamene enda pasiro ngati mphaso ukathenso kusamalidwa molemekeza iyeyo. Ndipo sizikhalanso zatuno zokondweretsa kwa Mulungu kuti wina wake adwale wapeza kuti waswa malamulo aja ndezikhala ngati mwamuyesa sikuona kuti no unaswada lamulo lija zoti ukaswa iye izati yake kauri wadudwala ndio zigoda pasira mbuyo ndikhulukire kapena kuti mulichirise matenda amene ndinawo yeri ukuzidika ona kuti chimene panga apa chinabwesa ntenda iliyo ndili nayo. Lero makoresha na jamii nakhala nako kuolenga amaforo zabo kuna kuti yakhale womvesesa wazindikira malamulo za thanzi ndezofunika kuti aliyense amvesese mwakuya na kumedoso kwambiri mu kuzweje wayambirira amaforo zabo kanga mali ku verse 39 arafusa Yesu kuti malamulo awajina akulungi ati ndana zako kuti uzikonda Mulungu wako mphamvu zako zonse nzeru zako zonse wana muchizungu akora zoti understanding ndeko malizana na kuti no sikutale ndi ufumu wakumwamba so zoti Mulungu afuna kusisa kuti aliyense angumikire ndi understanding yakuya osangoti bwada azimba azimate mapendi understanding yachiziviso chemichenini ndeko kuti kampese malamulo azathanzi ndipo kapo kaifera zindikatuliratu ndili kuyendera ndeno ndifaye kongo yaphunzirira physiology kuti mwali zotubirana ndimakhalira kuti kodi iso ilili ndifo jane sina sunti apa kukhala kuti chimachitika ndani chikachoka apa chikapita zimayenda bwanji toera zindikira zimenezo ngeza kana kutekera kumvesesa kuti ndifo jane amade zija sima yankaiwa usade irani yoyera ndifo jane amade sima mazi omusawanilita usade tizingo kadiki akuda aluzo andigwira ndeni mwe mazi mavuto enaso medu kumanawo mbali za thanzi mutenga ukwanzaso waza thanzi ifoira kuti kunzo ilidwa ndilidali mwaka ngati first step wepesesa malamulo za thanzi ambiri sinakanga daitenga kuisiya pajani pambali ili mangu pili kusogolona kuti na kuti usapange chabwino kuchipagwira pati azakuti ukutenga kumwangu nani ulendo kumapita sinanga mfuna mukhale tikhale ngati uniform wetu kuna kuti akoti onse amene akwezeka mu uthengawo wangira atatu ndiye kuti ka asiya kudya nyama andeso ndasiya kudya nyama akaza kuti wakandika checklist kapena kandanda ndakazintu mazo kuti inende upanga ine uzizitonga la ijindasiya mwango bila choncho ndesizo kena kuti zikhala chomwecho ndechifeke kuzo ili kubwera kuti ali yesa mbesese kuchifukwa chani tomanda kuti kandi nyama musaja koma sindi pali una kuti siya kudya nyama ifaso kule mu verse imana kuti udya nyama akapya kale bimu akadi debate masindiri kubira kumeneka de kuzobera ili kafika zakaso ndi uso kuna kuforogoza mwamvemvemve nditewa sinzange ndalondwa ichiwacho aforogoza ndipo ndina mwamvemvemve mwachimene kukuzisa za thanzizo yaziforogoza bwino chifukwa na kuti no kamvesesa metu kila mtu ndani ndikuyende ndiye apa kuforoza kuti ma ministers amene akukhala mudera lathu amvesese komanso azindikire kwakulu mwanzeyo umenewo pankhani ya health reform ono ayina kukhala tsopano achidziwitso chikulu mu science ya physiology akwana kwa ministers ndiye nthawi zambiri kuna anthu ambiri mana kuti tikangona kuti ya minister ndikuti osaminasa chika manja kuti anthu panga theology kupena kuchidwa abusa ndikuti basi ndi amene komano akuti minister ndi munthu amene amatumikira ndiye ndine okhalanso amodzi ayo onyema utenga wabwino kwa ampheni ilinso amodzi ayo achani aministers zidonthauzana kuti nafenso tisanafike kumvesesa malamulo ochita tisanafike polayikira za utenga wa thanzi kapenanso za malamulo azathanzi timvesese kwambiri kuzo imeneyi la physiology tikatero minafoza kuti then they will be able to speak correctly about this subject ndikuti akapusa mwachuchucho mwamvemvemve muchilumbuka nina kuti no kuphalaza mwaluso ngati wachiforokoza asati kusokeje makhala la skill kuti linaleja komano kuti no ukachiforokoza ndikuti alesayamika kuti amwadi
Mirafokozera mbale zinthu zibizinde khazi zimenezo. Leno muphunziroli kufanya nthawi imene napasidwa beza mbina ngozika kusi kwa maslides manosi ndebina mafoni mwathu tikakapanga tikazipeza mkatikati kumano pasidwa kufotokoza kuphunzira physiology imene kuti ndichani makamaka chifukwa changobwera Chingerezi chimene kuti tongo ti physiology ndiye sadabwa kuti so enafe mwina sinapita pasogolo kwambiri ndi maphunziro athu ndi ndichani ena mwina tinamvapo kuti mwina tinachita mwayi kuphunza zachipata ndiye kuti kuchiziwo ena so sili zakale konse kuti njani makamaka tikana kuti physiology ndi phunziro imeneno limakhuza kwambiri za thupi litakhala thupi la munthu kapena zomera kono mbali sili kuphunzira zomera ifale sili kwa agriculture ifale tipite kaye ku thupi lathu kuti malamulo athu azaja tamvere ku leno chikusebera chili chimakhala chikuyang'ana kwambiri mukona kusogolokaja kachiphunzira munthu akaonesa mkati kuti mene zilili ndiye kuti umakhala kuphunzira chila chilichonse chimeneno chilimo munthu kandi ndiso paloka kandi kamwaloka ndi zina zonse zija zimeneno zili pathupi lathu kuti mmene chikuyenderamo chimayenda choncho mwanomo kapena kuti mwabwinobwino imachita physiology komano simungaphunzire physiology kuthera pompaja mwaona kwanga ndi experience yanga ndikuona zazindike kuti anthu ambiri imene timazitcha kuna kuti okonza swa thanzi kapena present truth timakupika kwa physiology timayimira pati pompaja komano sitimazindika kuti cha abunomocho chimabwera bwanji ndiye kuyang'ana za cha abunomocho kapena tosakhala chabwinocho limatchedwa papo physiology ndi m'bale wake wa phunziro imene la physiology. The physiology imakhala mabranch kapena kuti zigawo chifukwa aliyense mazuka kwasa kuphunzira inde ena zachipatala ena azongophunzira za thanzi koma sakuphunzira munthu yense imene alimo zimakhala zovuta ndithu ndiye amakhala kutenga mbali imodzi ena akungopanga disoloka aja amati automated azamaso madentist amangotenga kamwalo khalo kumabwera so enaso kandi aujeni apa chest yo asiwetale ndi anzawo ena ngona zamagazi okha ma hematologist ndiye kwa ifeyo chalimbikiso lina kuti tingoziwa ma basics sitikupita deep ngati madokotolo ona kuti tikapange graduate ndimakalimbana ndi ena amene akupanga zomwezi mwakaife zindikire cholinga choti mvesese maphunziro achani azathanzi komanso malamulo azathanzi kuti kalembekeze mulungu wathu pakumvera ndikupita kuti ambiri tamvesese kapena mwina ngathamanga kuti ena ndasiya mbuyo wana ukakhala kuti chisemere chichi zalipakisa kuti kazindikire kuti new study inabwereranji ndipo kumachitika chani awo ndi malamulo azathanzi monga timakumbukira tinamvapo ena mwina nkoyamba komano njonjo ndithu zimafunika kuti munthu zikhawa chani new study monga kazina malo breakdown yake ndimeneyo choyambira early daily nutrition ndithu bilatofunikira zina zake zoti kazika tobezi bizikhala ndithu lomasuka lokula bwino la mphamvu ndi zina zonse zimene tingazigalizire kuti ikatha kuyendesedwa bwino kuti tikamasuke komanso tikakhale imene ino ndiye tikuonekeramo olemekeza mulungu komanso zonse zomwe zoyamikika tingakhale nazo pa iyi kapena kuti ndiyewa wa exercise ndi othamanga ati kuziwa ndithu komanso madzi ndofunikiranso mbali zimenezo zuwaso limene kuzilesa mpweya kuti mapumaso nthawi zinaso ya nthawi zonse kupumula kumene komanso kukhulupirira mwa mulungu wathu mfundo imeneno tikuyipikisana kwambiri msonkhano wathu ndi yakukhulupirira mwa mulungu ndi silipita kwambiri dipi ndi mfundo imeneyo chifukwa mwina ndi maphunziro onse tili nawo wa mulungu ona amuziwa tikamukhulupirire ndi yomalizirali tikabwera pa nkhani ya nutrition ndifo ndifuna tisamalire kwambiri za nutrition kapena kuti zofunikira za nthupi sizoti chiwo chabwino pakita mphunziro kuti chani nutrition
ndivura nditu kuni chipeza wakona nuna kubaza kanyama unga chandizero nutrition maudi nutrition ka ulampoza ndio ndeka kuona zirumbu hapo sasa class model maji yabu the World Health Organization anapeza wewe ukafukufuku wao unakuti no kama kala mkirizo na ukuru wakati pa majedo maso ndi chokuja ndi matenda meno amatebira tawe ntako matenda china baby na sugar so kawa achina kolera kusekula mimbo seje zoti no zimagwizana nditu majedo athu ndizo kuja mene tili nazo afupi obina even ka environment mene ngati zungwira kuona kuti demet tili kalamo koso tubiratu ndimafundikira zoti liweza tuenelera kuti ngati bidulire mutubiratu ndefunga chitatu pa mutu mene uwo ndona kuti ma nutrition kapena osoyekera zoenelera nthupi mabwesa so chitonzo azina la mulungu sidi kuba zina kuti ngakhale ndi mwana kapena mbale wanu oli ngonyenchera ndi kumasangala zoti ndi akwathu kuchisanzo ngonyenchera sidi kulubire de twa kaso chitonzo ena kuti pamulungu amene ndizosaka kuti nazo ndipo ngana fotokozera mbale yamba ija kuti chifukwa chani iyi nutrition ina kusamalisa pena kendi mene kuti matenda awo ndithu majidwa yathu soma amakulezera unosonkezera kuti no matenda akhalepo ndi mkaso kuti checha follow this kumozi no monga ife anthu athu anyama kapena tena kuti zonse toka ndi kuenelerajo chomwe no tuyatu lenera kupezamu ndeti kayang'ana kwambiri ndikubera mbiri mwa ifeyo tunaphunzirapo tili ku primary kuti pali magulu 6 azakujera munaso tinamva ngakhale sina vile class matinamva zotheka asweta aliko mine sana mvepo ndedose tinamva pali zimenezo vitu zimene magulu 6 azakuja amene machule carbohydrates kapena kuti zokosa mphamvu maproteins kapena kuti zokulitsa thupi mafasi zonenepesa ndichoto mafasi zonenepesa minerals mitere ina ndino ndima vitamin monga tunakumbukira bwe maziwa bwe kumachina si yaonekera hapo kwa 36 mabali 5 36 ndi mazi ndipo ndi mazi saka mbali inaso tikaonaso kuti naso zikhala bwanji ndeno sisi mafunika nthawi zonse ona kuti mukamaka kamana kuti apa ndi kuja mwathanzi uzitenga zonse 6 zija zizikhalapo zofunika kuna kuti mukamaja mbali yanu in fact aja amate AK anapanga mbali aja za plastic anapanga dala za magauzi ndi nthawi zambiri mati tikagula timakapasa ana kuti ana ngapena zijira umu akula kufere zijira kuti kwina chimene jaja nachipanga magawa achipelenga kuti no zithandize ife kuzindikira kuti kugawa ukuku ndi 6 imwe uja kwa hafula kuna kuti no pamene mukuja ndi na saving imodzi kapena kuti mama wangu mungati nachitira ndiye kuti saving manager atifikire kwa half ya 6 zija malinga ndikupezera siko sametinga filie pa zitatu ena mina ngupeza sina kopanda ndio zotheka so mabe ISS kuti no zifike zitatu zikavutisisa kuti apandeza tina ziwiga ndisa zotheka kumano ziwirizo pa saving yambirira kapena kuti kukhala kwayambirira kwa mamawa masana mazulu tizisinda tizinkuti jolengo kuti apasimu tizikwanisa kajani ka 6 kaji demo kaona bobo kuli green amali ma vegetable meno kuno peze ma proteins ma minerals ma vitamins ndina wose kwa ale bodi makavu pale ndi kuja mino alafu za carbohydrates pinako ma proteins ndiye kumadabo kuti mwana wakukulu ndikubukira kuti ndimeka kunsima gogo ali yesa maika nsima ali kwa sasa nsima sasa idionda Deno hii amari ina mari beef di plate
yamagawa awiri ndipo makhala zina za folo malinga ndi kusankha ndi kapezedwe kanu pamene mungathe kufikira kuti tizidya zofika pa 4 out of 6 paja ziwiri za 4 kapena ziwiri za zitatu kapena ziwiri malinga ndi makhomopo mmene mukhalira. Mwana kwa munthu olimbika za thanzi ozindikira malamulo a thanzi at least ka standard kayezeka kwenzawo kazifika wapo pa 3 and pa 3 ndi pano chipisa mwa kemo jamuka ndi 300 kwacho chaka igulamba yodero kuti aliyense mwazindikira kuti ngoja zizi kaziti kumbusa kuti kunja zije zikona zika bila chogolo komano mazi ndio dai ndio kawa futa kama sina ndi mazi zimwa umedo kuja tuona kusogolo de tifanya ndi kamba kuti masambawa akhala mbiri kuposa carbohydrates amene ali nsima icho kama nsima yangaiwa mupezi kama carbohydrates ambiri ndili kulasa kota yambale pamba likainga kuti ndi magawo folo tebe kuti masambawa kwa green kwa half yambale wose ndiambi nakuzoda ati zibanga chonjo mwanzo kusaba chifua chani ali nsima zikanda na umozi wachipande kwa singika ndili ndio zikala zipande ziwili zachipande chomwecho mati kusaba sinakusia kwetu ambi mangu mvuda ali chipande chimozi cha nsima zikali ndio zipande ziwili usali half ya chipande chifukwa na kuti no carbohydrates amene apezeka mu nsima ndio ngotipasa mphamvu za tsiku limene. Komwe ma vegetables apezeka zambiri zimene zimatisunga kuti tisunge masiku akusogolo. Ndiye kuti kulipeza zambiri za umomo zanje kupeza za tsiku limodzi wazithere pati pamene kwetu. Gari mwana matira mu oil, sita matira oil wa black wood, ka black wood. Aga tama ka black. Kama ka zipero green. Yeah, good. Saturday. Ama chapa kantawo kina akasinza ama za ikamuso wini. Komano petrol ni daily yodi gabu jirani isuni. Ndefe lifunika petrol watu asakale wa chipande cha chukuru cha chigawo hicho cha chukuru hicho. Chifoti kabla so kigawo hicho kila mwaso mnene besesa kuja kuti overnutrition. Obesity. Masina te ababa kwa obesity yayi. Yeah. Tuona blo obesity yatu tutive ngaiba ngai kiyeza kwaje waliza kuzawa kambi kuna sogolo za hypertension. Ndieno tukadanga ngombe carbohydrates ngombe pasa mphamvu usiku menero. Aziko kauti at least kajibanja aboko kafu kagawa aboko kagota ndimene kuzikhala jani. Komano kwa green ukudeza kazambi folbeza kwa proteins kale woso aliko proteins komano kwa vegetable amakhala woso. This one mean was going to these are the zambiri. That's why hiyo ni mwalimu zikala zambiri. Kuna kunje bila proteins hiyo. For ina masungiza inasoma kila kitu. Kita kuanga kwa spare zini. Ndi kambale ufeke kwa class. Kasaidi hapo. Ndiko biada mbesese. Yeah. De muga mwaji malao. Timaika jonjo. Nchosangara saudi kuti simende kuzenga libezi kukula amari yaseri la Malawi government World Health Organization di World Food Program anapangalizi kama mabukalo ali volume watatu sanitation and nutrition dem volume 1 dem bezi kaizo wakoro zili Malawi beti majira zilizo da kuti no bale yindi webisisa awuli no nutrients muje ni mujimanga mu utaka jimanga utaka barada utaka kandi mayamu wena ku masibe arombo mali masibe mayamu ngena ndo ku masibe kufana ndako aje kuti mati koko yeah benefit ari zitulaji ndachikuru ndijima kupeka zimaka carbohydrates zoka komano simapeka zina zofunikira zomwe tukuya tukutana ndikufuna ndiwo inakupezeka so nthawi zinaso tiziphikaso mwirani ukhalisa chifukwa mbali inaso imene tinakena tizindikira ma vitamin mwangoti mwatenga masambaja ungabulesa mwangwatchula mujeni mudimba muja akabwera pa table ama kama vitamin ambiri
Kumano haije mapita mulima soluble vitamin kumene kuti amasungunuka pa vitamin eno ndi amachoka sinanga chikanga ndi chikudaya madzi chifukwa ndebe chikudaya madzi ma vitamin ena akutani akuyana nawo limodzi koma chili cha fresh chimachita bwino ndemo kamakaso kuku ndati zinaso zimene zima vitamin komanso ma protein ena mwaphaso chani lero kusali ndi zilanda izizi zezulasa zambiri kusiyani zofunika zambiri zikuchani ndio dakika zochepa zinazo tukamugale ezo kasoba kuku ndio kuti garabale 40 100 ndio bazazo kwa 75 ndio ikapikaso kwambiri sura ni 50% kusandika 25 ndio ni sile kaliko da kuti beta meal ndimene iyi hata uzitaka small amount yasipo food kutoka sima takamfunga kutoka uje nikandi wiki ya tulipo kabla ndi badesi ya wacho hizi sita ndicho mungana follow kuti mama waja kapalika chikweleka kuna tatu ndio masana usaleke so zatu zomwezi zijazo hapo zisinte zikazona kuti zikale zaiwa lika zija ba 6 baja ndingapo zitatu ndimiza sala zitatu ngari moja ziwili mama wao ndio kusala follow ndio ziwili zinaziye bako sana zosala zije yani mazuri at least pasibu zifika be 6 week kuti ndio bizikanye tu labu kumano wasama ngoja nthawi zonse osatamanga nso sizidaso ifano zizi balance kuti energy input yabena kuti zomwe tikudya ndizomwe output yathu ngati kulusa zizi balance ngoma ngoja ndiwangokhala osatamangako siku ndi siku ndikuti malupi yathu sazifika so okhala kuti kungokundipira chani nutrients jadi kaso wa over dipenda kuti over kudidi kukaba uje nutrition over nutrition sio nozero kukau unenipa zimateka so kama ma vitamin ambiri zimaoneka so matenda agenso mubaderanso kudi wama vitamin ndingamuziwe bwanji ndikuti ndikuziwe badera mambe ndigawanana pa group zungo zali ponya kurambiri kazibikireso kwa tazilisido kwambiri zauri ma vitamin akasowa kwa show kumimba ili ubaitani mwambisi na kusiwe sona kuti zikachimukaso matenda agenso yani mafoja nthawi tingo dusako mambe ndigawanana munga tolembera kwa WhatsApp de mekano foroza kuti osangoja tungokhala fojena kuti neso mwangokhalaso ndodi sizi balance bwino matenda enaso modaniso mwavutanso kumuzitaka ditu kuti ya sizi balance ndiri kana kuti no tizipanga exercise sikantho zonda aliyense apita ku gym ngawena kuti kuchipinda topangira ko za masewe olimisa thupi akanyamule 50 kg akazitani azitero maswera makausiana palena muthu akungoyenda ena ambuya kudalisandika njinga pa nyumba muthotenga kumataniso kuparasa ena nditu muna ndoko nyama tingapo kuti at least katupikazizo utinoka kuchitika de mutaso kudewa isazo zinazika mene bukaya kandika chiweto mpaka enda akazi kwa kuda muna akoko koma pangati zingwe nawo jeni takuteronso kumano ndeti kapumula kana kasera ko gofu katizongola ngaulengaso kwana school ita kumatero faina abakhomwa azimayi ndika chiweto kani mwana ndeti kai kwenda libina pake ngati kwenda kamulimba ndima muthu akanyamula zimaweti zija utaso kutero komano mulingo ndimene mwina ungakhale funso de nthawi zina kwera mpena tinamva mwina kuti awanauza kuti asamapanga exercise kuchipatala ndimene mataso khalaso nkhani zinaso zikachuluka mpingo kuti akuti pofuisa malamulo a thanzi kumano inatuza ipatala kuti ayi samathamange samange mafizo de na mabwabe kuti ayi zonse mwa mulungu ndizotani ndizotheka yambana kuthamanga zapezeka sukavulaza ena osalina kutani kupanga ndeno magaidance zake kwena kuti sogolera kutamaisisa kwa at least ina masiku 5 woka pasabata kuna pa wiki ila jidako nditu kwa 20 minutes woka chifaa ena mafuna zisonga una 30 minutes ina 1 hour ina 2 hours za kujim
malinga aliyense ndi kuthekera kwake chito zathu ndosiyana ena mu office ena business ndio home office ukamuza kuti 2 hours ndio kuti akumazora half 7 kapanga kundaguna nthawi yanji ndio aja nthawi yanji asa nthawi yanji ndio mwana wa at least 20 minutes imachita soka ukulu kuthandizira kugatu ndikathe kukaya tatsi de nthawi zinazo zimatheka kuti mina mufuna bag exercise chifukwa mufuna mu chepese kulemera kwathu ngati zimathandizaso ende zimene zozo mutha kusimbira kuna wanawo oka fufukana pangako American Cancer Society anapeza litu kuti uje twende tu yaweza kufika mpaka na wanawa kuchepesa mutha kusa 20 minutes bono ambi mina mwa kimedo kamba umene kufika 20 minutes kwa yeye atakusa 20 ija mwanzo fika ko wanawa bono musana ambi exercise muzindikire msango bila kujimu kuja kuna kuti kopanga mafizo kungofika na weight jadi then nyamule basi ndani ndero niwa kauti byatulija mangika ndemwe lizizimusa sizimachita bwino chimozi mate high school mbona kuti mafizo kuti magesa jaka ngozima ni museje yose ndionda bizabe zinyuzi zaikira kale ntaya kuti akuti morera muocha zinthu malo mwake mpaka chimozi switching zafika hapo chimozi so exercise 5 to 10 minutes zimaka mkenaka kuti kangale katufika kazi lazima suka hapo kaudu kaduka hapo panga banda mole akangale katufika katentako ndemwe ambe zilolana zonyamwazi ifoina tunafika kuti ile letu mava kwete kwambi foi si banga jani omwe hapo step yambi kandi omwe hapo zateka kudiza murani nyambo kena kumzika faro imamaliza pangeneso 10 minutes na 15 minutes uje 5 minutes naso kudizizireso kena kumuzidani muzibiri kuma tubiri kuochera kwande muri pakati kati ade tikalo mazo zizikaje sina ngaona kuti no tebuli uje njani kuoda ndeba asinzitie ndoto zikatazi naso magwa basi siza njani mwili ndio kule kama kandi makuru antima ode sanga bange exercise nunga na furuzi kuti isi ali yense ninga muvomereze kuti anyamuke bana zitamaka tabanga ndenda antima ni magrade ndeno kwa ine batawuthamanga ndithu pang'ono kuti atakwenda ipo amatha kuvomereza ndio kule atakungoyenda pano pandi apo abakale kutani kuvutika ntima ndiri mukauza kuti ainula mwene mukhandi chikhulupiriro ndi nthenda yanuyi new start ujai pangana apply muchilisidwa makosana azagwa mzaibidwa mulandu ndio kuti binoso nthawi zinaso kuonaso kuti kodi tanzira ngati ndi exercise zitheka ngati ndichikayipo ndifusira mina akuzowa bwino za zinthuzi kada adoto latu kapena nobonebe kuti ndikafunse especially kwa anthu ngani zaka 35 kila sogolo kuti akanthawi yayitali sakupanga chani exercise ndi akaone kuti mavura antima wakapena mina ndi mavura ena anthupeni kunandivomereza kuti mpaka ndikafika kumeneku isaleke mungati kwa chiopsezo inde ineme kupanga chani new start ya nafowozaso kuti tabanga exercise wazitira mazi ubwino mazi ndo inaso mbali inaso mungangale usamba masu usamba akokanso nthawi zinaso kumwaso mazi ngwabwino ndi wajaona nina kuti pali magulu 6 mataona 5 ayi 6 yake kula chani iyo de kati kudwala kapena noni bwino adi pure water apa tikumvesa sauna kuti no pure water iyi sakuna kuti katenge ijai amagulisa zira sobo anyika la food drop ndi anzawa kumano mazi ona kuti mosina ike mukali konse kaya ena ofati ndikatenga mazi then ndimukadika kashuga kaye kuti ndimwe mazi ambiri chifukwa ndimwe andilibe kuthekera kumamuna mazi ambiri pasiku lonse then zika kashuga pamwe kuti muna kajuisi instead of mazi aona so mazi kamazi kupanda kati garali oyika kukanthu kuli kutekeke ukajani kahebu kapena kakaka lemon ungofinjira kuti at least zifole lemon ujende kuli kuteka soka vitamin C wonjezeraso kuti yatu de tana kuti mbali yathu pazikazi zitatu kumasana ndio kuti mazaja zakaso mbali kuti fikire muna ngataja ndio ziwili ona jamuna sima ndio
kuti zipo ziwiri ndipo kale kachitatu ikale kabuya mazi pati kusakuka nthawi mwina akati 30 minutes ena amene anatha kusakasaka ndithu za physiology kwambiri kuti 30 minutes ena ma 2 hours imene unozolembera zasimizwa kwambiri mazimusabika nthawi ndiye titakuona kuti tisanaje zidwa kuteka nthawi kena kakalemo mwaka mazi kena kupita kukaja kunja bazikapa kusekuka nthawi kuti no kanthawi ndithu osamazikubira kuti apo 5 minutes ndi kanthawi 5 minutes ndeya kuma kabuse ndithu kanthawi kena kulezeka tani zikaje kuja chinthu ipojo na kuti nthawi zanjimere tamu mazaja kena kuti mwajaso ma enzymes kuona kuti timene mathandizira kwambiri kuti ma nutrients akagaike tubuje mu chauje menda jaji ukanga ndikwa zizigisaso faka makala temperature imene no kuona kuti katenthedwe kuti makosana amene aja kugwira ntchito yawo azitha kudani kugwira bwino bwino mine tili ngati muno ndikutentha ndithu kama fana aliyense mwa ife akuvumira mwamba tukuwocha yadi kwachitika kuti katempecha kasika kambozizira tonse tika very active chimodzi ma enzymes kapena kuti makosana amagayagaya zokudya mwathu koma khala temperature ine yona kuti no tikakwezera kwambiri ena mwa iwo amazoda temperature inde ndiyanga munga smell tili anthu ena kuti ena usiku makhala very active in terms of welenga ena masana ndamazoda ine masana ndikagwira kuku ali nakaswiri de chimodzi nawonso ena temperature yokwera amasangalala amakagwira ntchito yawo molemekezeka ena ikasika molemekezekaso ndeti katenga mazi kuti no ozizira ndikaponyamo wakhomelera aja kuti nthaje tasisa tarani kuti no asagwire ntchito yawo especially amene amakoto kha mimba amafuna zikhala yotentha ndeti ukatenga ukatray waja azinzira kuti tukhalisa mmene baba sizipitaso bwinonso mwadole kachilichi chipite chikabwire ntchito yake kuti chikagayike ndi mazaja azipitirira ukangosuka ndi zina zija kumatani mwapichipisa komanso kusamba ndithu usiku ndi usiku kuti no mabowo athu amene ali pakhungu awantu sazoyipa zikhale kutani tikuchonse ndiye zolembera zina zifolowezanso kuti bakhaso usiku wocha tisambenso kwambiri chifukwa tikula ndi kutaniso ndikutuluka ukaziziranso sanati musasambe koma tikachiteso mukhulupirika kusambaso kuliso tupilika mangike bwino ikakhaye utakasuka uli ngomwera mazi malinga ndi calcium diet page 4.1 mungatafoloza kuti no osana mazi limodzi ndi chokudya asakaleso ozizira kumene ndalisika ndi fridge asakaleso otentha kumene ndikumira ndi mauvuni kapena nkhuni zambiri pakhoma osamakonda kugwalusa mazi nthawi zonse mwazo ali wonse okumwa koma ndikukhupa zoti mazi awawa sakulesa kuomuta emamawa mina ndi familia yati kuizi ndiye testimony imene sakaniza mazo otentha amamawa ndikatama mawa simphoza tiye uja timamawa wakazusa hayi ya monga sona fotokozeraso pa 120 minutes kupita half hour kupita 2 hours ndiye tingathe kutero komano mulingo niwene kuti mege malire zona kuti iniwa amweni monga mwachi healthy reform kapena mwazathanzi muzimu wa 4 liters ainiwo muzimu wa 1 liter ndizovuta malinga ni matupi athu monga ali kwa ino chepa thupi singatenge 4 liters nkutani ndogwesa kwambale tembo atakuna kugwesa 3 liters yote magwesa yote 4 liters atafika 2 liters kwa ina afika filie mpaka na 4 liters zikazovuta ndeno indicator yabwino ubona kuti chosogolera chabwino tikazuka mama muja mwana abi mafati zipita kazithandize tikataye maze ngwada maze ake azooneka jani oyera ndizo kuti akanga tupilanga mazi ndokwani kono angoti atuka yero aja zikiyero ya chikaso ndekuti sizili bwino ndezi zikatunga ambiri tikamwambira tikamwaso kwata yanso mwaka becheke
akoneka oyera azili bwino ndiye mulingo pete ngati kuyikirana wabwinoko kumeneko pabata wakapomvula ntolale sikumikire kuti ayiweyo poitazi sizigwira monga sonakamba kusamba pafupipafupi ndi ukabwinonso usiku umene ndiwo kagona ayinaso kusamba nditu ulife kasathupi komanso kukolopa zonse zonyasa ndi kuti tikusamba sikuchitaso bwino kuna kuti zithawa unazuwa kuti aka kuyenda ndingati kapena kuuma zuwaso zichitaso nala mukhulupirika ngakhaleso paliso anthu ena kuti nomina pazuwa sitingalipikiso kukhala pafupipafupi monga anzathu ajali ndi khungulo siyana ndi lathu ambiri timati alubino kuti akakhala pazuwa nthawi zambiri ndikuti kansa yapakhungu imagwira kwambiri ndi pamene atitira kwalimbikisa kuna kuti yo zipewa zinthu zitaso nazo kuvala zipewa kwa maglasi mwabe nthawi zina kuti kukamacha kazuwa kaja kusakutchakali nkhope yokhazi nkupanga ndi manja maso chani mapazi kuti nokhungu lakoso lizitengako kuti mavitamini D koma ingakhaleso nafenso menso kuti yakuno bwino tingatheso kukhalaso pazuwa mamawa maso chakumadzulo kuti no khungu lathu likatenge vitamini D nditikana kuti khungu lathu likatenge vitamini D titanthauza kuti kuchokudya china vitamini D amapezekako monga nena kuti zokudya zambiri mavitamini alipo koma zokudya zambiri vitamini D ndiosowa amakondopezeka mu bowa namene amakondokhala ndi vitamini D komano sitonse amene timadyaso bowaso ene sitonse amene tingafikireso chani bowayo ndiye malo mwake mulungu atitengera khungu lathu kuti no ngati kali mogwa zochitika za mkhungumu linakuthekera kutenga mphamvu ya zuwa ndimapanga activate kapena kuti zusa zochitika za maenzyme ena kapena makosana ena khungumu kuti akapangeno makemiko ena kwaphatizaphatikiza ndipanga kachani vitamini D ndikabwelesa kuthupi lathu ndikagwisa ntchito ndiye kufunika kwa vitamini D ndi calcium amene ama minerals ino akatengedwe kuno mafupa athuso akhaleso olimba kwena kuti vitamini D uja kutengedwa kugwisira ntchito kutama kusati calcium ujayo akatengedwe kuno ndengati sizitenge kuti khadi vitamini D nditanthuza nena kuti no calciumunso zitivutaso kutani kumutenga ngatale ana ang'ono ndiye kuti no miyendo je imatani paja imapindika kwe ya ndichoncho nditu aloleni ana asiwene kuthawi zine pakazuwa na ikafika lakoma kwambiri auze iliso ndi abwererani 20k banthuzi kapena kuselera awindulaso nkasi ikafeso akula mazulu tikhale pina pali maothera kazuwa zatichitira bwino kumagwira zindikira zoma nutrients kuma vitamin ndi majani sina nezo tuna kuti ungonyamuka pano kuti anazo tino umwezeka vitamin chinyamuleni umwezeka protein chinyamuleni kaganizidwe kathu azikaso sokolo kuna kuti ichi chapezeka ndichite nacho kukhulupirika indi koma ndi chabwino kapena chindivulazi ndiyo tikalola kuna kuti no zonse zikachitikira kulemero wa ndani wa Mulungu si zonse zimene tingadye Mulungu angakondwere nazo kuti tapereka ulemu kwa iye ndi madyedwe abwino kapena kuti kuzilesa kuona ndiko kuna kuti no tikasiye zonse zimene zimativulaza thupi lathu ndi ukatenga zokhazo mwaunyinji komanso mokhulupirika kapena choncho chomwe chili chothandiza thupi lathu ndiyeno thupi lathu lizikhala nawo kapolo wa malingaliro athu osangoti kuti zapezeka ndiye tinazo nayo mwana kaganizidwe kathu zisogolera kuti izi zisapezekadi mwana zoyenyerera zidye motani zitakhala zoyenyerera zidye zambiri mofikira mitandafolo kapena tuwiri kapena umodzi ngati ngati mwadya moyipa ngati mudya zabwino zina zitikataye kuti mwalikathu katani akakulebwino yatakana kusenkhira zokudya zabwino komanso meta khalaso mkwiya pamene kogumawo ukakhaleso wabwino ndeno thupi lathu system yathu kuti ikakhale yamphamvu zotengaso kutoyo kumene ife timaugumawo kapena timauchita nawo kuti thupi lathu
chifana kuti yatu mafuna oxygen jakalowamo makunzula zakuya omwe za fizolo chaforoza kuti no ingati mukayasa moto abakusira ngati moto mu yatu ngati oxygen chemistry amakukoza choncho ngoti kutentha mene kuchoka ngati kuti muchitika heat yona kuti kuocha kuti oxygen akulowa ndithu akapita ku macells ang'ono wena kuti zibuswa zimene zimapanga thupi yathu zimene ili building yathu njero imodzi nafasi ngati zimene zozo zipanga thupi yathu ndeke limodzi tinjiratu mulima areas ena kuti tizolola mkatimu kamodzi kaiko kwa chilo mitochondria kamene kumatenga oxygen uja ndipanga mareaction yake mmene mjamu kutusa jani mphamvu de kapukusi kamphamvu kumatengera thupi yonse kubisuda ntchito ndere kuya mali zikumao muzikhawo wakolide yabwino usangoti kuti kula kuti kukhala ndiye kuti basi zonse zili bwino ayi ngati tili mawingo ndi kusegula kuti mpweya bwino uzitani kuzirola ngatinso kukhala ku area yona kuti nokuli zinyasi zambiri kwa chiteka fungo tiyesese kusamuka ngati nkotheka komanso ife chipinda chathu chimene chisakhalenso chokolezera kuweza mpweya woyipa ngati kuti zovala zonyowa nditiduse zikathiwa kakaya yanikidwa panja kuti isafikise fungo woyipa mkatimo zisafike panja pozolowera kuna kuti ife kuno choncho ayi kopuma pathu ife nokwera azize kuti ndakafika panopo asamacho kusiyanisa kuti akuti ndachoka kuti ndakufika kuti kwa khangati chimpuyaro panopo ndiye chayipa ayi mazina kafika mwamva kuti makhangati panopo ndiye kupumulirapo kampuya kabwino ya ndezi zitero ndakuti mpweya wabwino ndi daliso ndithu kuchoka kumwamba umene umathandiza thupi lonse ndithu kuti likaende mwabwinobwino pa zinongopesa chisoona kuti monga munthu tikana kuti ndi daliso ndiye kuti tiziyang'anira galimoto ndili nayo chovala ndili nacho mazinazo mpweya okhawonso ndi daliso wapaderaso usangoti mpweya wokha mpweya wabwino ndiye tatenga zonse takhulupirika tizipumulako osati ndi ndikhale luso lathu kapena kuti kuthekera kwathu nthawi zonse mangogwira ntchito kuti mpaka ndizipeze komano tikakumbukirenso kupumulanso ndiye pamene tikupumula tikakumbukirenso kuti Yesu Khristu anafotokozanso kupeno nonse othodwa olemedwa zandikwa ndani kwa ine Mateyu 11:28 ndiye pamene tikupumulirapo tizikakumbukiranso Yesu Khristu tizikamuonanso Yesu Khristu mukasera ndiye pakupumula kusera palipopumula kukugona Yesu kapena kuti ndimtaji kuti ukakhala kulifiya kulimpata kusulisabata kuna wonsewo zichasukubirika ngekanayo uyobona kubikiso kudai bona lero ndiyanda kuti mwana wobona kana makauti bada umene kada umene chaka imodzi yakuti baku kufika mwana 60 hours ule maora 16 kwa hiyo kwa Amerika ndio chaka kimoja mpaka nataka 4 at least ndio ndio chaka kimoja mpaka 4 ndio hours ndio ni kwa hiyo kwa mfano ndio Afrika 6 hours mpaka naso 8 hours ndio kuna mwani mwaso kaza mbili kuna uwe karibu siku wetu kwa kusema swala kazi kwanza siku zote ndio zikao siku wasi sasa bora masaa ndio tunaanza kuona sura ile ndio just kulala kumisa wala za usiku wakati ule ndio ndio hata kusema subira usiku siku ndio rasmi ndio ndio sasa ndio kuna hivi ndio ndio imaginaji ndio kama vile anaona calculation jawa ndio ndio Wana mechanize deviation. Kwa hiyo ndio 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 zenda kudanganya ndio yako kama deviation. Ndio yako nyimbo ya kile kile kacha. Ndio deviation.
wao pasua mau kao munga yesho ndio plate basi wasoba ndipo tukakuzi fungu panga zipo za business ndio kujasa yako consideration kuja kuno na kipi ndio ndio kila sasa basi ndio soba ukamona siku za kuliko tunaweza kusema ndio kitu ukaona kwa ndio zote wako ndio pia mpaka na ndio na kaso ndio ndio mshindo ndio naomba na Yesu kwa wale ngaso muziki haina kwa Mungu anatufu mbese ya kitu sisi mwaso ndio ngoli ya sojani zita mbali maliza ndio ya sabata munga tunasema kuhubiri ngakira siku namba 7 laisa mtu wewe munga mama wangu ngatiso gani sio kuhubiri gaso ndio sabata ndio sabata difungilia fungo mali ndio ya kuja Mungu ni Mungu anapoza ni kwa nini ndio kwa hiyo so watu wasio wakoneko kumsikia kuona ndio soda nifu ndio Mungu ile kuno kuzina wasio kaenda kwa kuweza kwa hiyo tibide hii ndio sasa ndio kama kama ni ambapo kwa hiyo wewe ndio ile kama ndio kaso kwa hiyo amen. Abadie sisi tupatana kazi na kutenga kwa mafunzo na kuongeza kwa pepa hizo hizo pale mambo ni kwa class. Ndio ndio sasa masomo kwa class ndio mekana kuhusu ndio basi lazima sana kazi. Ndio kwa hiyo zambi ndio kwa sababu ya sasa ndio zina roho kwa zetu sasa kwa sababu uzindi kwa zina mimi na kalaji leo mano wewe no sisi mse basi somo ndio sasa uzindi ya friends basi bigizo basi bikaso kuna vijana bali vile za chama basi bali tunataka tuelekeze hiyo sasa ndio sana kwa jadi kwa ndio sababu basi bali ya sababu ndio bicho chia kuhubiri ndio Yesu mwenyewe alisema nasoma hizo bwana ndio sasa kwa force wewe zungumza katika roho kwa Mungu sasa mwisho ndio kama tunapaswa kusikia ndio kwa Yesu Kristo